Hnub no peb mus tshum ntab tim hav zoov, peb mus coob kawg. Cov no peb mus tshum ntab. Peb mus tshum ntab tim pob tsuas. Ho peb tshum ntab saum no, peb xub ntab xub saum no nkaus, qhov dub nciab saum lub pob tsuas dub dub saum no nkaus. Lub pob tsuas txaus ntshai tshaj li os cov phooj ywg. Xub ntab xub dub nciab thooj dub nciab saum no nkaus. Xub no tseem me ntsis thaum tsab no lawv tshum thiab yom. Xub ntab xub saum no nkaus, cov phooj ywg leej twg nej nyiam los ho pab txhawb nqa peb xub ntab no thiab. Thaij cov peb tuaj, cov peb tuaj lawv cov nyob tom no, lawv nyob tod, pliaj liab vog tom qhov fab fab tod. Lub pob tsuas dawb paug li no nkaus. Los peb tseem tuaj tsum nag thiab, nag hlob li hlob thiab. Nag tim tsev no los hlob li hlob. Peb tuaj puag nram qhov uas muaj muaj cov hav liaj nrad tuaj. Nrad tuaj peb nce hauv lub hauv paus txoob hauv no tuaj no, no tom no. Lawv nkag tau pob tsuas tod. Qhov chaw uas peb yuav sab laj uas cug qhov zib ntab mas qhov no ntag, tab mas tsis tau ua na. Lub pob tsuas mas tseem siab tshaj no puag nrad muaj tej txiv txoob zoo tshaj plaws no puag nrad ces. No peb mus tshum ntab, peb tab tom ua tau chaw. Peb yuav maj tshum tam sim no ntag. Peb ua tau chaw zoo li no. Lawv coob kawg tom no. Lawv thaij li thaij tod thiab peb thaij li thaij tom no mus thiab. Lawv zaum pliaj liab vog tod rau puag tim qhov uas zoo nkaus tus ntoo dawb dawb nkhaus nkhaus ntawd rau tod. Lawv coob kawg tod. Ib ntsis peb mam li thaij ib qho uas cov zib los los rau peb saib nawb. 3 giờ 49. Ntawm teb qos nrad. Nws caij tsis tau los lawv xav paub nyob nrad, nws muab riam tso tom. Tos yus tus yawg looj. Yus poob ib tug los thiab.